God's manifestation of His great love is seen on the cross of Calvary. Christ's humility and obedience to the Father is also pictured on the cross of Calvary. And one thing that keeps us moving, nga dapat kumakakabsat, nga rason tapno niti kastagat agtultuloy tayo, kat awan kapunan usaan nga dayjay, panang nga miris tayo, kan panangited tayo ti napnuan kay papanan, kan importansya, jay naramid niya po tayo ng Jesucristo, kada tayo iti krus iti Kalbaryo. Kat ti kararag ti pusok, sapay kumata, iti bawat maysa nga dayti daytoy nga tilaong, kat haan kay kumanga kasla kadagiti pagano, nga ngilinen tay laeng daytoy nga aldaw, gapuna ta isu iti na ituding, nga kunata yung ngarod nga aldaw nga panakalagip ti panakatay ni Apo tayong Jesucristo. Ngam kas kinunati pastor tayo itatayin kakabsat, it should not be yearly, but it must be kept and observed and practiced in our daily lives, commemorating, putting into our heart and minds, kan remembering, iti inaldaw-aldaw nga panagbiag tayo, nuan niya iti inaramid ni Apo Jesus, iti sagtumunggal may sa kada tayo. Idi rabii kakabsat, kat si kakararag ti pusok, kasi kadagiti naglablabas nga 7 last word, it is, this is my first time to share this first 2 saying or cry of the Lord Jesus Christ on the cross of Calvary. Every moment nga, every time nga, dadigiti kastoy nga aramid, tilat maituding nga ibagak kuno ibinsa-binsak kat dijay may kalima, nga isudye kunana kat mawawak kunana. Ngamnuman pa'y kasta, kat intayo iti umuna nga balikas kakabsat, umuna nga sangit, ni Apo tayo nga Jesucristo, ijay krus iti Kalbaryo, kat dawatek nga tumakdar tayo amin, kat makipaglukip kayo kanya kadagiti Bibliayo, iti libro ni Apostol Lucas, iti may 23 nga kapitulo, 34 nga bersikulo. Luke chapter 23, verse 34. In your Bible, page 1183. Luke chapter 23, verse 34. If you are there, say amen. Amen. Praise the Lord. Basaan tayo agaganda niti Ingles, kakabsat, tapno mariing tirik na tayo. Amen? Alright, English, everybody, verse 34, begin. Then said Jesus, Father, forgive them, for they know not what they do. And they parted his raiment and cast lots. Basagi ti Lucano, ket kinuna ni Jesus, Ama, pakawanem ida, tadida ammo, ti aramiden da. Ket nagbibingayan da, dagiti pagananay na, ket naggigin na satanda. Kararag tayo, bendisyonam Apo, deto'y umuna, nga sangit ikkis wano balikas, niya po mga Jesucristo, bayat ti panakaibisayot na Krus iti Kalbaryo, katulungam ti sagtumunggal may sa Apo kada kami, nga dayti nga tilaong, kanyan naman Apo nga pagkadanunan Apo Diyos, dayti nga signal Apo iti internet, tapno iti kasta kadagiti kaungan iti panunot ken puso mi, imutektakan mi Apo kat ikana kami titurod ken parabor, tapno iti kasta kat mapagbiagan mi, dagiti Apo Diyos, ngayon kami Apo adalen itatanga kanito. Tulungam Apo iti adipan mo, ikararag ti pusok Apo Diyos, kat madan Apo iti bunga, iti biyag ti sagtumunggal maysa, ti anyaman Apo nga banag, nga ipalasat mo Apo iti adipan mo. Ikararag mi, tinagan na po mi Jesus. Amen. You may please be seated. Thank you very much. Daytoy nga balikas, wando daytoy nga sangit, ikis ni Apo tayong Jesucristo, ije krus iti Kalbaryo, is a fulfillment of the prophecy of Isaiah in Isaiah chapter 53 verse 12 when the Bible said, He made intercession for the transgressors. Amo tayo kakabsat, later on makita tayo ti rason ken gapuna no apay daytoy nga ikkis iti panagpakawan ket itoy nga makita tayo no sino iti nakaitudingan na, sino ti nakaitidan na kakabsat. During this time, the silence is broken not by the cry of anguish or sigh of passionate complaint, but it is by the words of tenderest pity and intercession of no other than the Lord Jesus Christ Himself. As soon as Christ was fastened to the cross,
He prayed for those who crucified him. And the great thing he died is no other than to purchase and to procure for us, and that is no other than the forgiveness of our sin. Dita kagabsat, ti may isa nga rason ken gapuna, nga ma-appreciate tayo kuma, daytoy nga inaramid niya po tayo nga Kristo, tapno iti kasta, ti basol ti sagtumunggal may sa kadatayo, maadaan iti pamakawan, iti biyag nga dati iti sagtumunggal may sa kadatayo, mabalbaliwan, and I believe with all my heart, it all is started of the forgiving of our sins through the Lord Jesus Christ. Iti daytoy nga malam kitain tayo kakabsat, ket adalin tayo, no anya iti klase iti kararag, kan anya ti ikis ni Apo tayong Jesucristo, sangit ni Apo tayong Jesucristo, iti isuna ket adat ijay nga nakabisayot iti krus. Umuna nga makita tayo ditoy, it was a prayer of concern. It was a prayer of concern. Apay nga maaddaan iti concern. Apay nga maaddaan ti panangisakit ni Apo tayong Jesucristo. Anya ti rason no apay nga addaan ken nakita na, ken inkararag na, ken insangit na, itinananay nga concern na iti sagtumunggal maysa kadatayo. Ket sapay kumata daytoy nga kararag, daytoy nga nature ni Apo tayong Jesucristo, makita tayo, masursuro tayo, ken mapagbiyagan tayo kumamat iti aldaw-aldaw nga panagbiag tayo. Maadaan tayo kuma iti concern, halaeng nga kadagiti tattao, iti uneg ti pagtaengan tayo. Halaeng nga kadagiti tattao, nga kasalsalamuha tayo, no di kadagiti amin nga tattao, nga makita tayo, ken ipaay iti Apo nga mangkrus kadagiti daldalan tayo. It was a prayer of concern. Why? Why is it that Christ has a concern? And why is it that He prayed for this? Number one, na makita tayo ito'y under a prayer of concern, He was concerned at their condition. Madadagsinan kan naadaan iti nanay nga concern iti kondisyon digiti nga tao. Apay ngamin, anya iti nakita tayo ditoy, kan anya ti maadal tayo, anya ti nakita tayo nga kasasaad digiti tattao during that time. Many people followed him at Calvary. Ito nga makita tayo, nga dagiti nga tattao kagabsat, bimaliktad da. Halaeng nga dagiti politiko, wano butantet bumaliktad, uray pa dagiti nga tattao, nga simurot kaniya po ting Jesucristo, because dagiti nga tattao nga simurot kang kuana, at dadaijay, dagiti inag-agasan na, at dadaijay, dagiti kinum-comfort na't pamilyana, nga mitoy nga idi isunan ket, naikanan itinananay, nga rason kang gapuna nga madusa, isudametten itinangipukpukaw nga dapat nga isuna ket may cross. Ito'y nga makita tayo, nga niya po ting Jesucristo laksid, kadagiti inaramit, digiti tattao keng kuana, naadaan paylaeng iti asi, gito'y nga tattao. And the people stood beholding this dismal and affecting sight, insulting and reviling him, wagging their heads at him, as did also those that passed by, and the rulers also with them derided him, the chief priests, scribes, and elders, members of the Sanhedrin, whose character should have restrained them from such an inhumane conduct. No kitain tayo ket adalan tayo ti Biblia kunana tinasantuan na surat, tiniro-tiro da isuna, tinupratupraan da isuna. It is very degrading and inhumane act of people to this person of which in one way or another nakaaramid iti maysa nga banag nga naimbag iti kinatao ken panagbiagda. Ngamnuman pay kasta kastoy ti inaramid dagitoy nga tattao ken kuana nalagip na iti isuna ket nakabisayo ti krus iti Kalbaryo ket kunana insangit na ket kunana ama pakawanam ida tadida ammo ti aramiden da. O kanya tayo agas maysa nga maysa nga anak na ito'y nga makita tayo nga mariing kumajerik na tayo ken kastamet che panunot tayo makarit ket masidir kumati konsensya tayo tanaminsan iti panagbiag tayo maysa tayo nga rason ken gapuna nga daytoy nga sangit ni Apo tayong Jesucristo ket datayo iti pakaigapuan na maysa tayo nga mangpaspasakit ken kuana hantayo man nga literal nga nasaktan iti bagina gapuna taawan isunan iti panawon tayo ngem aminen tayo man ti kaunggan iti puso tayo we might not be able to hurt him physically but every time that we go against him, we hurt his feeling, we hurt his heart. Gapu kadagiti banag, ngahan nga umiso nga aramid tayo, nga may kontra, iti panagbiya, may kontra keng kuana. Iso nga dito nga makita tayo kagabsat, sapay kuma,
tahantay laeng nga kitaan, dagito'y tattao, nga da iti lalaw iti daytoy nga cross, nga nakaibasiyutan na, hanlaeng nga dagito'y nga tattao, nga da iti daytoy bantay, banga-banga, iti pakaitutukan ti atensyon tayo, no di ket di sapay kumata iti kaungan, ken kabasitan nga lugar, ken paset ti panunot ken puso tayo, malagip tayo kuma, maminsan pay, no anya ti trato tayo, ken no kasano iti nananay, nga inted tayo, nga panangiparik na, iti nandanay nga panang pasakit tayo, iti apo tayo, idida tayo, ket santay pay, nga naisalakan. Katagyaman tayo, kani apo tayo ng Jesucristo, tagapu kidaytoy nga pamakawan, nga inpain at isang alubungan, may isa tayo nga na benepisyaran, kat dayta ti rason keng gapuna, no apay nga datay tatta iti daytoy nga tilaong, no apay nga datay tatta nga naragsak ngagserserbi iti Apo, mangnamnanam iti kanaimbag, kan pamendisyon ni Apo Diyos iti panagbiag tayo, gapuna kidaytoy umuna nga ikis kan sangit ni Apo tayong Jesucristo, Ama, pakawanam ida, tadidaam mo iti aramidan da. Nada ni sunat idadagsen, kadagiti kakasasaad, dagiti tattao. No kitaan tayo ditoy, umuna nga makita tayo ditoy, adada dijay present during that time, the monarchs or the rulers who derided him. No sinupay nga dagitoy, nga tattao kagabsat, ito'y nga makita tayo nga inaramat da, dijay turay nga adda kadakwada, tapno iti kasta, daytoy nga tao, daytoy nga Diyos, daytoy nga mangisalakan, daytoy nga tao nga nagbalin nga naimbag kadakwada, kat ito'y nga inkabil da kengkwana iti pamabasol, tapnon iti kasta isuna ket madusa. He saw the muggers, the robbers. Nakita na kagabsat dagiti dua nga tulisan iti agsinumbangir nga ima na kagabsat, kat ito'y nga makita tayo nga dagitoy dua nga tulisan nga isunag ket nailansa iti nagbaetan dagitoy nga tulisan. And in them were shown the different effects of the cross. At da iti duma na, dagitoy dua nga tulisan nga kadwana nga nailansa iti cross, would have upon the children of men in the preaching of the gospel. Daytoy maysa nga tulisan, kat ito'y nga pinatangken na iti puso na aging gana iti kamaudyanan na. His present condition and situation never changed his wicked heart. Instead, he hardened it the more. But the other one, softened at the last, acknowledged the lordship of Jesus and was given a promise, and that made a monument of divine mercy in the part of the Lord Jesus Christ. O yaman pa'y kaniya po Diyos, babaan ti panang konbiktar iti Espiritu Santo sa tumunggal may sa kadatayo, tahantay nga nagtalinaed, nga natangken dagiti puso tayo, hantay nga nagtalinaed nga natangsit, haan nga nagtalinaed nga napalangguad, nga magyaman tayo ti panang konbiktar iti Espiritu Santo iti Apo, ta nabigbig tayo ti kasasaad tayo, nabigbig tayo ti pagkasapulan tayo, ket kas iti maysa nga tulisan, pinalukneng na iti puso na, nabigbig na ti kina Diyos ni Kristo, ket naikan tayo iti nananay nga kari, ket dayta nga kari, ken daytoy kasasaad ti panagbiag tayo tata, isot panakaiparangarang, dakkel nga panakaiparangarang, iti asi imbag ken ayat ni Apo Jesus kadatayo. Hantayo nga maikari kagabsat, ngam iti Diyos inaramid na nga maikari para kadatayo. Hanalaeng nga nakita dagitoy rulers, robbers, no dikat di nakita na pa'y dagitoy soldado. Alright? Nga dagitoy kinabtabaawan da, nagayayaman da kagabsat, agasem nagpipinustaan da pa'y. Alright? Kadito nga makita tayo, Jesus looked at them, and beyond that moment, He saw their destiny. And what is that? It is no other than hell. Laksit kadagiti anyaman nga naikawis nga turay kadakwada. Laksit kinapkigiti kinapintas, dagito'y kawis nga nang balkot dagiti bagida kagabsat. Laksit kadagiti anyaman nga banag nga adda kadakwada, kas di nga ti panangkita ni Kristo kadakwada, ket isuda ket maysa pay laeng nga kandidato nga agturong iti impierno, agtutuok ket amin da ket agtutuok ken agsagaban to. Isu nga dayta tinang tignay iti puso ni Apo tayong Jesucristo, tapnon iti kasta ket maaddaan isuna iti asi kadakwada, ket dinawat na iti Ama pakawanam ida, tadidaam mo iti aramiden da. And here, Christ saw their need. And thank God, nga nakita na ti kasapulan tayo. And what is that need? Forgiveness. Aren't we glad that God forgave us?
Nga kunana iti nasantwa na surat no kasano iti kaadayo, iti daya ken iti laot, kasta iti kauneg, iti panangikutkot, panangikali ni Apo Diyos kadagiti nananay nga basbasol tayo. Kat saan na nga kinita, dagiti nagkurangan tayo. Saan na nga kinita, dagiti nagbasulan tayo. No dikit di kinita na ti kasasaad tayo, datayo kat managbasol, na ito ding nga madusa, agturong kan tutuok to ijay impyerno. Iso nga ito nga makita tayo, numan pa'y, kagura na ti basol, ngem ay ayaten na iti managbasol. And if there is one thing that we need to thank God for, is that our forgiveness of our sin. He loves us being a sinner, my beloved brethren. He saw their need, the forgiveness of our sin, that particular time, for what these people did to Him. Only one word from His lips will destroy all of them, but Christ never did it because He saw their greatest need, and that is no other than the forgiveness of their sin, the forgiveness of your sin, the forgiveness of my sin, the forgiveness of the sin of the world. And thank God for that. And also, He saw their only hope, and that is no other than God the Father. Iso iti kang runaan, nga inanama kagabsat, dito nga makita tayo, the religious leaders during that time cannot be and can never grant forgiveness. Ano man pa iti panawan ta itata, iso iti nangalaan da, nga kasapulan nga ingka, datay kunada agkonpesar, iti tao, ngem gapo iti inaramid ni Apo tayo nga Jesu Kristo je krus ti Kalbaryo, we can now have a direct access to God. There is no need for us to go to a person nga mabalin nga pangipakawanan tay kadagiti basbasol tayo, no di ket di mabalin tayon iti agdirekta kaniya po tayo Jesu Kristo, makisarita kagabsat, kan mangyuman, kan dumawat ti pamakawan, no anyaman dagiti banag nga naglagsingan tayo, kan banag nga mabalin nga nang paayan tayo iti riknana. The moral code, which is the 10 Commandments, cannot secure the forgiveness of the people. In obedience to the law cannot produce it. He saw all of this, and He looked up and uttered this prayer once again, Father, forgive them, for they know not what they do. Ito'y nga makita tayo, nga daytoy nga inyikis, daytoy nga sangit niya po tayo nga Iso Kristo, iso itinananay nga mangtukol, iti anyaman nga panakabalin, nga maikawas siya sinuman nga adda, iti kinatao tayo, kan mangtukol, kadagiti anyaman nga kinatangsit, laksit, kadagiti nagkaado nga aramid nga naimbag, nga naaramidan tayo iti panagbiag tayo, ngam dito'y nga makita tayo kagabsat, nga tilaang mabalin nga makaited iti pamakawan, kanan anay nga makay ayo ti matang ti Apo ket awan sa bali no saan nga dayjay pamakawan iti Dios kada tayo. May kadua nga nakita tayo, it's not only a prayer of concern, but second thing that we have seen here is it was a prayer of compassion. Hanlaeng nga madadagsenan no di di daytoy ket hanala nga makita di kasasaad tayo. Hanalaeng nga plinano no di di addaan isuna iti action. This is the height and depth of His compassion. The greatest test of true love is in the period of crisis and difficulty. Deje nan anay nga rukudan iti napudpudno nga ayat ni Apo Diyos kada tayo, kat na iparangarang idi kanito nga adda tayo iti kaning itingitan wenno panawen iti nan anay nga pagkasapulan ken kinarigat nga isu dayta, kat deje panagturturong tayo iti impyerno nga magyaman tayo, tanaaddaan tayo iti inanama nga maaddaan kaniya po tayo nga Dios. Jesus had all the reasons to take vengeance. He was condemned without trial, we knew that. He was innocent, that even His enemies declared it. He was maltreated, nga mawan ti makita tayo, kan awan mabasa tayo yung Bible kakabsat, nga nag-retaliate niya po tayo ng Yesu Kristo. Nga kunana nga rot ti Biblia, kasla ti arig nagat may nga karnero, nga naikabil, nga maiturong iti pagpartyan, nga awan mampulos ti panagikis na, panagamak na, kasta niya po tayo ng Yesu Kristo. He could have asked His Father to send fire from heaven and consume these people, just like what He did in Sodom and Gomorrah. He could even have called 12 legions or 24,000 angels and kill everyone like what He did to Elisha when he was surrounded by the Syrian army.
He possesses all the power, being an omnipotent God, also can easily destroy all these people that he maltreated him, that condemned him without trial, his enemies. But ito nga makita tayo, his love and obedience to the Father ruled in his heart and never took vengeance upon them. Instead, he asked his Father to forgive them. Oh, what a great manifestation! An act of love and compassion is that he did to mankind. And thank God, sikakan siya kat naibilang kidaytoy nga sangit ken asi ni Apo tayong Jesucristo. At the time of difficulty, he never forget his purpose of living and at the same time, dying. Hanang nga nalipatan kagabsat, iti panggep, iti panagbiag na ken uray pay, iti ipapatay na. Anya dayta ket awan sa bali, no saan nga iti panangisalakan na kadagiti managbasol. He looked at the people and instead of pronouncing the sentence upon them, he then asked God to forgive them. Can you imagine that? Adaan amin ni sunan ti rason ken panakabalin. Dosaem dagitoy Apo tarebbeng dalaeng ti madusa. Dosaem dagitoy Apo tagapuna ta nakitam no kastanot inararamid ken panang trato da Apo kanyak. Ngamsan na nga inaramid dagitoy kakabsat. Gapuna tadayta iti pakakitaan no kasano iti panagayat na kanatayo. Ken kastamet iti nananay nga asina kanya tayo. And then lastly, it was a prayer of comprehension. Ammo na kagabsat dagiti basol na. Ken uray pay dagiti mabalinto nga subad wenno kamaudyanan dagiti basbasol tayo. Dagiti babae simurot da kengkuana ket kunada inyik ikis ket nagsangsangit da. Ngem ni Jesus kunana kadakwada, cry for your loved ones. Ito'y nga makita tayo nga daytoy nga imbaga ni Apo tayong Jesucristo kadagitoy nga tattao nga simursurot kengkuana nga naasyan ket nagsangsangit nga miskas di nga kuna ni Apo Jesus kadakwada, cry for your loved ones. He saw that one day, the people will be judged. So dito nga makita tayo kakabsat, noan niya kumadagijay na padasan tayo, na-experience tayo, kang runaan na itinananay nga panakapakawan kan panangisalakan iti Apo kada tayo. Daytoy kumamat itinananay nga aramiden tayo, kadagiti ay ayatan tayo iti panagbiag. He comprehends their ignorance. They are not innocent. Why? Because Pilate was aware that he condemned a righteous person. He knew his fault. Annas and Caiaphas knew their courts were illegally set. Judas knew Christ was sinless. The thief knew that Christ was sinless. The Roman soldiers knew that they were ordered to crucify Christ. They were not innocent. Instead, they were all guilty. They were ignorant of the depth of their sins. They did not understand the meaning of their choice. They did not know that they are committing sins that will lead them to the total overthrow of the nation that was happened in AD 70. Digitoy nga inaramid da kagabsat ken ni Kristo ket saan da nga napanunot nga daytoy ket bungaen nanto iti nananay nga rigat ken pannusa iti Dios iti ayaten da nga nasyon. Ket daytoy ket napasamak during AD 70 when the siege of Jerusalem, it was a decisive event of the first Jewish-Roman war in which the Roman army led by a future emperor Titus besieged Jerusalem, the center of Jewish rebel resistance in the Roman province of Judea. Kagabsat, in application to our Christian life, even though digiti basol tayo ket napakawan, hanakayat nga sawen, nga datayo numan pa itatag ket sibibiyag tayon ken ni Kristo. At dadapay laeng digiti gundaway nga ni Satanas kutikuten na, digiti lapayag tayo, allilawen na tayo, temtaren na tayo. Ngem sapay kumatababaan iti tulong ken parabor iti Apo, hantay ko mga palusulisog, ket santay nga makaaramid iti anyaman nga banag, nga mabalin, nga maikontra iti pagayatan iti Dios. No di ket di, hantayo ammo no anyan to ti mabalin nga ibunga na, bungaen na dayta iti masangwanan a panagbiag tayo, kadagiti anak tayo, kan uray pay kadagiti sumarsaruno nga henerasyon.
God does not consent sin. He beheld those sinners from the cross and gave them hope of forgiveness. He prayed for them and loved them. They only need to accept that forgiveness. Evidently, that was given on that day to the thief and to the centurion when they believed on the Lord Jesus Christ and they were saved. When God judged Christ's rejectors, they could only blame themselves. Sinners' forgiveness is now provided for each and every one of us. The only thing that we need to do, kada tayo nga nakaamon ti kinapudno, inteng nga rod ipakaammo kadakwada, no kasano ti panakapakawan, iti basulda, tapnon iti kastagat magunudan damet, daytoy inanama nga impahay iti apo kada tayo. If people will going to refuse them and refuse this, we will not be judged or be blamed because God have already provided this forgiveness and for these people, His children, to go to these people, tapnon iti kasta, kat mawarningan da, kat mabalaagan da. When Jesus uttered this prayer, He was praying not only for all the people in the immediate vicinity of the place where He was crucified, but He was also praying in behalf of all the people who will yet to live. Let us remember that all our sins are represented on Calvary. Through the shedding of the blood of Jesus Christ, He secured forgiveness from all kinds of sin. You can now come to the fountain filled with blood if you are still a stranger of the grace of God. You can come to the fountain filled with blood, drawn from Emmanuel's vein, and be forgiven of all your sins. May isa nga balaygi, kaya ito nga ikis, kanda ito nga sangit ni Kristo, iti cross iti balaygi, is the presence and the salvation of each and every one of us this afternoon by the grace of God.